Alastor X Charlie en Chainsaw Man capítulo 3. Antes de empezar con la historia tengo que aclarar que yo no soy dueño de los personajes ni animes, y ni imágenes que salgan. Todos los derechos a sus creadores, solo la historia no canónica me pertenece. Nos quedamos cuando Charlie, al escuchar las palabras del chico, Charlie solo dio un suspiro para después Charlie empezar a tranquilizarse. Los chicos, a ver eso, solo pusieron una cara de superioridad para después uno de los chicos caminar hacia donde estaba Charlie, la cual estaba con la mirada hacia abajo. El chico, con una sonrisa, estaba a punto de ponerle una mano encima a Charlie cuando se escucha una voz distorsionada. El chico, al escuchar la voz distorsionada, dio un paso hacia atrás. El chico, ¿qué fue eso? Otro de los chicos, se escuchó como una voz de demoníaca. El chico, que tenía tapándole la boca a la chica. El chico, no se preocupen, no se les olvide que tenemos un contrato con el demonio de las violaciones. Los chicos, al escuchar eso, pusieron una sonrisa aún más grande para después el chico volver a intentar ponerle una mano encima a Charlie distorsionada para después escucharse unos pasos los cuales estaban entrando al callejón. Uno de los chicos puso su vista enfrente, observando que venía un hombre de unos 20 años de edad con las manos atrás de la espalda. El primer chico se comenzó a reír. El primer chico, al parecer hay otra persona que quiere hacerse el héroe para después el primer chico hacerle una señal para que sus compañeros fueran a atacar al hombre misterioso. Dos chicos rodearon a Alastor para después el primer chico decir: es mejor que te vayas y no dejes con estas dos bellezas. Alastor, al escuchar eso, solo los ignoró. Alastor continuó caminando hacia donde estaba Charlie, la cual seguía con la mirada hacia abajo. Y fin de capítulo.